mesoksoa. Unigimin ia video na·simang ia Irengti Victory-ni gimin nikna gita man·gen. Unigimin chinga Tura Government College-ni gita dingtangmancha entrepreneurship program-ko ong·ate chingko iako nina gita rimbaha. Unigimin chinga dingtang dingtang biaprangko da·alo nianggen. Unigimin mai dakgipa skie dapaniko man·achim, student-rangniba mitam agananggen. Na·simang niangna gita man·gen mo. Hai da·ode an·ching joljol niangskana. Unigimin nang·ni bimingko mai machimai? Naskor James ong·a, angade Government College-ni student ong·a. Unigimin da·o na·simang ia Irengti Victory-ko nina gita re·baaba mo, unigimin nang·ni nikanio mai dake nika na·ara? Da·o ia Irengti Victory-na nikanio angade ia machine-rangko nikenga. Rongen aiao inmanpile jok ka·e niken iako run ka·enga, iakode, iako aiao inmanpile jok ka·e mande ia saksa mai niken ia. Hello everyone, Riksrangki Sangma ong·a, Tura Government College-ni student ong·a. Unigimin na·simang da·salo mo, ia Irengti Victory-ona nina gita re·baahaba mo. Unigimin ianona nang·ni re·baanio na·ara, na·a mai dake nika, mai dakgipa skie dapaniko man·aha? Ia Irengti Victory-ona chingni da·alo visit ka·baanide, chinga iano bang·a skie dapanirangko man·aha. Maina iano mai dake factory-rangko chalaengachim, mai dake bosturangko tariengachim uarangko chinga da·alo nikna gita man·aha. Aro machineries-rangkoba chinga bang·ako nikna gita man·aha. Maina angni janggi tanganide indake factory-rangkoba name nikkuja. Aro machineries-rangni giminba machinery-rangkoba nikkuja. Unigimin ia machinery dakgiparangkoba da·alo nikaha. Aro ia bilongen nama, aro angade namen da·alo iano visit ka·bani gimin idea-nirangkoba man·aha. Maina an·chingni chinga student, da·o student-san ong·engani gimin mikkangchi chingaba ian dakgiparangko chingni janggi tanganio business-rangko start ka·na man·ode chingnaba aro ia Garo Hills-naba namgni ong·gen. Unigimin iara bilongen chingko didiatani gita ong·aha, da·alo ianona rimbaaniara. Unigimin teacher-rangko chinga mitelna gita kusi ong·a. Gimikni mane da·o nok rika gimikko hisap memang machinery gimikko hisap de. Crore 2 atan baba. Ua mangmangni ua dryer dongaba mo. Ua jekon maiba finishing product ka·gipa. Uni damrangan 65 lakhs rang. Per day bebera beterang nita man·a tariara? Taria? Oe, salsa. Da·o cha bijak komiangaha, indiba season-ode June, July, August, September, nang de. Ia ge·gnichide 40,000-rang ga·aka. Mana 40,000 mane raw materials. Salsao. Salsao. Ini mane da·o gitade? Da·ode komiangaha. Komiang. Ge·gnichi 5,000-rang ga·akenga. Mana ian da·o last season ong·enga aro. Mana wachi an·chingde wachiosa pangchakbataia. Da·ode uan wachi ra·gataoni cha bijakba man·ani komirongaia aro. Man·ani man·aba donga maibaona. November last-onade unigimin chu·onge man·jawaha. Unigimin sir, ia da·o tarigiminkora banona banorang supply ka·atenga sir? Chinga mongsong bateriko da·o maibaona watenga. Guwahati Auction Center-ona. Guwahati. Oe. Nigi India gimikona nikore supply ka·enga ma? Da·ode gimikona ka·nade man·kuja chinga, indiba Turao ona on·engaha. Jegamang maibao Williamnagar, Rongjeng, Mendi, jegamangna Rongjeng, Songsak, Mendi, jegamang Jengjal, Rongram area, iarangko cover ka·kuenga. Na chu·onga gita chinga maibarangba man·kuja. Da·o packeting machine-rangba chinga ba single maiba packet-ko ka·kuenga aro 250 gram-nikosa. Una gita ua 100 gram, 50 gram dakgiparangna machine chinga order ka·sopakuja. Mikkang bilsirango uarangko ka·na man·gen. aro iako maiba ka·na, rolling ka·amo dongo. Pressure gri kurang ka·na man·gen, aro medium pressure ka·na man·gen, aro high pressure ka·na man·gen, aro maiba same pressure namen same.